Bienvenidos a tu canal Meditando con Janet. Hoy te traigo la expresión gatillo, colibrí, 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 colibrí. Para mí, desde mi experiencia, es una de las herramientas de sanación muy poderosa y eficaz para sanar y transmutar energías negativas en torno al dinero y a la prosperidad. Al invocar el mantra colibrí, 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 estamos cancelando memorias de escasez, pobreza, falta de provisión, falta de dinero en nuestras vidas, bloqueo de la energía del dinero. Todo tipo de carencia, limitación económica son transmutados y purificados en luz y en amor cuando repetimos el mantra colibrí, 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 colibrí. Si estás pasando por un momento de dificultad económica, abuso de dinero, deudas, falta de provisión económica, falta de suministro económico para las necesidades básicas o cualquier tipo de situación económica en torno a la energía del dinero, yo te insto a que repitas el mantra colibrí, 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 colibrí las veces que sean necesarias. En el ejercicio de hoy te traigo el mantra colibrí 108 veces. Divinidad de amor, asumo 100% de responsabilidad de este ejercicio de sanación y de amor, abriéndome al campo de las infinitas posibilidades para que se manifieste en mi vida lo perfecto y lo correcto según tu santa y divina voluntad. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí,
colibrí, colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Colibrí, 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 colibrí. Lo siento, perdóname por aquello que está en mí que ha creado esto. Agradezco que me hayas acompañado hasta aquí a sanar juntos estas memorias de dolor en torno a la energía del dinero. Soy Janet. Gracias, gracias, gracias. Colibrí, colibrí, colibrí.